Ang lukurokno jotono sana muchungo, abo totally, abo false, abo sorojontro, gobir sorojontro ani birudde choli tongo, abo kaham kheno sai mankha. Abo ei sorojontro, abo wngo rajniti o phaikha hwnkhe kaisani khikorok kaisa nanglaijak, abo swabhabik wngo. Aboni bagwi ang lukurokno sana muchungo, aro confuse tangdi, aro bibranto tangdi, aro kuno mote aro confuse wngnani kok ya. Abo kaisa MLA, kaisa montri ni pisone sorojontro phwnagwi tongnai tongwi tongo. Borokni samung no abo, birodhi dolni borokni samung se abo. Karon khiklai borok abono, borokno abo khusi wngjago, bo hai khe khaima kaham khe. A jagao sana muchungo je oro je allegation thepajakmani abo kuno proof kwrwi. A proman de tong, evidence de tong, kwrwi. Abo kaisa borok jodi swi rwkha, umuk phonano aswk rwkha, a nanai borokni, ani aro ani nami check issue de tong kwrwi. Ani nami ang swijak to tong, ang nakha hwnwi kwrwi. A borok rwnai rokbo keba kahara obo khaikha. Borok nije se sigarai, ang je khnamani, borok samani mote, borok nije sigarai sabo khaikha hai khe. Abo sorojontro, totally ani birudde sorojontro khaijakha. Mo gobir ekta sorojontroni yak tongo. Omo je tatal jebabe allegation rwjakha, abo totally mitha, opoprochar. Abono twiwi ang sana muchungo jotono, abo kubui bwswk joratwi tam bahai, abo ang aboi tongo, verification khai tongo. Aboni bagwino ang legal abo khaijak, legal notice sogwi nai court case khaijakha. Abo sabo sabo aro jorito tongo, aro sorojontro, abo pura ulo dudh ka dudh, pani ka pani wnglai sinai. Sir, tei kisa lukurok, amchai lukurok bo hwnwi tongo. Mane, kwbangma lukurok sai tongo, aroni nini area o nwng mungsa phano kam khaiya hwnwi rok, je allegation kok tongo, aborok khe bo khai. Ani area o kam khaiya hwnmale abo to onnai. Abo to ang jodi abo pura abo biodata tongo, tam tam khaijak khaijakya. Next time o norok tei waisa norok bai face to face tabuk to hotar khe phaimani ba, wngphuru hwnkhe ang sai rwnai, tam tam khaijakha. Aro je jagao tabuk college kwtal twi phaijakha, abo sabo tubukha, je jagao nini sub-treasurer twi phaikha, je jaga lama kaham wng tongo, je jaga kwbangma bohai je khlaijakmani, abo sabo khai, abo angno khaio, ebong public ni sarthe khaio, jotoni bagwi khaio. Abo kaisa kuisa to sanaino bohai khe, kintu abo tam hwnnai ba, abono sanai borok to sanai tongnai, karon birodhi ni borok to sanaino, borok chwng jesphano kaham khaithung, birodhi dolni borok rok to sababik sanai abo, abono lukurok khunju kanwi kuno lab kwrwi. Lukurokno nini area ni lukurokno ta message rwnai sir, je tabuk nini mungwi onek hamya hamya kok allegation rwnai rokno twiwi ba buito kok bujiya rok wngwi tongmani khe tamo sanai bo sir? Khe tabuk baksa ba abo nugwi tongkha na, support rwgwi no kok salai tongkha. Abo false totally hinwi bibhinno jagani phai tongo. Abono ekta karon, abo pokkhe ebong bipokhe tongo. Swabhabik, jara birodhi dolno borok rok abo tongnai borok sanaino, hwnkhe abono chwng aswk abono jehetu bwskango nongkhorwi phainai, saboni dus, saboni dus ya, aphuru no sai mannai, tabuk apatoto norok uansuklai tongdi, abo kuno rokom abo allegation bo obo je khlaimani totally abo false se. Sir, abo to kaisa nwng party ni, nini no a je check rok, je soi rok, seal rok, seal, soi seal rok samni mungwi se, check rok samni mungwi se. Party ni seal soi kwrwi bwle aro, abo to association ni name borok rwi rwkha, aro president secretary ni name keba kahara, abo to ang sai maya. Kintu allegation khaijakha, niche borokno bo sorojontro khai borokno sajakha na, bo hai de wng tongkha na, je mani birodhi khaidi. Karon rajniti o sorojontro cholinai no abo swabhabik. Karon o jagao sthan sek abo tam hwnai abo sorojontro khaino norwi, kaisano norwi tei kaisa achuknani abo sob somoino chaitok lai tongmani tongo abo. Abono chwng ma bujilainai. Hwnkhe nini upore allegation rok je tak rwjagwi tongmani, tabuk je tabuk o association je tak check rok le, abo je tak ar kaisa nini mungwi swijak tongmani, abo rok le sabo swimani? Abo to borok nije pha se silaiya, borok swimani kwrwi hinwi salai tongo, omo je khnamani mote ta. Hwnkhe abo ta hwnkhe je jagao borok tabuk a jagao tam hwnai, je Amrit Ranjan Chakma aro je swimani borok swimani mote 3 lakh rwkha phu, erpore 18 lakh rwkha phu, ei je tamo kamo Sampad Saha, no thangwi swngwi naidi borokno, kubui kubui de rwjak, borokno sposto clear khe sathwng, abo ang siya, norok thangwi swngwi naidi aborokno. Jito check rwnai le kebo kunu sai de mano, check le samni mungwi. Ar je check malik sabo. Abo norok, abo borokno no jachai khai naisidi. Ano, ani birudde je swimani kintu abo khe sudu hai se. Pay to chini, abo tamo hwnai Korbuk Sanjoy Manik Tripura hinwi swijak. Abo ta tamo ba? Pay to, abo ani signature to tong, abo se puila abo proshno phaio. Ani signature kwrwi sposto. Ang najakmung bo kwrwi. Ebong je rwo hwnwi, jeni mungtwi allegation thepajago, a borokno no swngdi. Abo clear sanai borok. Ang borokno tamoni sanai ba tabuk norok thangwi swngkhe clear wngnai abo. Hambai.